Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфири информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Сӕ курдиӕттӕ бадӕттой 40 адӕймагӕй фылдӕр, уагъд ӕрцыд сывӕллоны барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны бынатмӕ конкурс. Ввиду того, что достаточно большое количество людей изъявило желание участвовать в нем, схема проведения будет особая. Паддзахадон ансамбль «Симды» коллективӕн базонгӕ кодтой сӕ ног аивадон къухдариуӕггӕнӕджы. Со стороны руководства, со стороны Министерства культуры должен быть обеспечен и контроль, и одновременно поддержка, создавать условия для работы, и те, кто хотят, пусть работают. Арфӕтӕ исы йӕ райгуырӕн боны цытӕн йӕ юбилей нысан кӕны нӕ коллегӕ Гӕбӕраты Иринӕ. Президент Тыбылты Леонид фембӕлд нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрусимӕ. Дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы тыххӕй уӕлӕмхас бадзырдтыл. Фембӕлды тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Дипломатимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм дарддӕр дӕр хӕсты Уӕрӕсеимӕ ӕмхӕстытӕ фидардӕр ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады принциптыл. Ӕмӕ ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр размӕ кӕй цӕудзӕн ӕмӕ арфдӕр кӕй кӕндзӕн йӕ ахастытӕ йӕ сӕйраг стратегион партнеримӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ӕппӕт кусджытӕн. Мы будем с Россией вести сбалансированную внешнюю политику, согласовывать все наши вопросы. И мы знаем, что все это способствует развитию наших отношений и, конечно же, отвечает интересам граждан наших стран. Дзырд ма цыд ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды бындурыл уӕлӕмхас бадзырдтӕ бафыссыны фӕдыл дӕр. Уӕрӕсейы минӕваримӕ фембӕлды рӕстӕджы Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ бадзырдты фӕдыл куыст цӕуы активонӕй. Многое уже подготовлено, кое-что еще нужно согласовать с соответствующими министерствами и ведомствами. То есть мы, конечно, у себя создали соответствующие рабочие группы, они работают вместе с рабочими группами, которые созданы также и в министерствах и ведомствах Российской Федерации. И с вашей помощью тоже, конечно же, будем находить ну, точки соприкосновения, которые бы нам помогли в разрешении отдельных вопросов. Тыбылты Леониды ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕ райгонд сты Уӕрӕсейы къухдариуӕгадӕй, кӕцы йӕхи бӕстӕйы зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ уыцы нымӕцы экономикон ӕгъдауӕй дӕр дарддӕр дӕр ӕппынӕдзухӕй ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. И то, что сегодня в мире происходит множество процессов, которые не отвечают, скажем, интересам наших государств, здесь однозначно я отмечаю, что мы всегда будем поддерживать внешнюю политику руководства России. И, естественно, мы будем всегда на стороне вот тех позитивов, которые наблюдаются сегодня в России. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Къарджиаты Эльбрус бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм фембӕлды рӕстӕджы йын йӕ цымыдисгӕнӕг фарстытыл ӕрдзурын кӕй бантыст, уый тыххӕй. Высоко оценивает уровень наших двусторонних отношений. То, что это не фраза, можно подтвердить конкретными делами. 2014-2015 год подряд успешно реализуется инвестиционная программа. Все мероприятия, которые мы планируем, конкретной, конструктивной, плодотворной работе российских федеральных структур, их партнеров в Южной Осетии достаточно успешно реализуются. Это видит народ Южной Осетии. Мы об этом информируем руководство СМИ, средства массовой информации Российской Федерации. Сообщаем о том, что преобразился город, преображается республика. Практически во всех районных центрах до каждого села уже есть возможность у нас довести газ, коммуникации, другие, свет, то, что раньше не было. И в перспективе сейчас делаются дороги. Къарджиаты Эльбрус ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, фидарӕй уырны, республикӕ дарддӕр дӕр размӕ кӕй цӕудзӕн. Къарджиаты Эльбрус Тыбылты Леониды фӕхуыдта дипломатон кусӕджы бон банысан кӕныны бӕрӕгбонмӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Тыбылты Леонид раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады Цӕгат Кавказы регионалон центры къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн центры сырӕзтыл фондз азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ кӕцытӕ бавзӕрстой хӕсты зындзинӕдтӕ, стыр аргъ кӕнынц ирвӕзынгӕнӕджы куыстӕн ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ царды хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Сывӕллоны барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны бынатмӕ уагъд цӕуы конкурс. Ныридӕгӕн сӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 40 адӕймагӕй фылдӕр. Конкурс куыд уагъд цӕудзӕн, уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Ивгъуыд аз 15 декабры паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ къух бафыста сывӕллоны бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын снысан кӕныны фӕдыл барамындыл. Уыцы бынат ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йын адӕймаг снысан кӕнынмӕ дӕр бӕрнон ахаст равдыстой. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм куыст чи хъуамӕ ӕххӕст кӕна, уый равзарыны нысанӕн уагъд кӕй ӕрцыд конкурс кадрон политикӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ равзарыны нысанӕн дарддӕр дӕр архайдзыстӕм ахӕм ӕгъдауӕй, банысан кодта президент администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан. Как сделать так, чтобы конкурс был проведен максимально справедливо, максимально прозрачно, да? Потому что мы все переживаем всегда за эти вопросы. И ввиду того, что достаточно большое количество людей изъявило желание участвовать в нем, схема проведения будет особая. Особая. Мы сделаем так. Материалы, которые будут заполняться нашими кандидатами, они будут письменными. Мы будем письменно изучать подготовленность наших граждан. По той причине, что устный экзамен, естественно, да, для 40 человек проводить, это очень по времени долго, и здесь участвует очень сильный субъективный момент. Да? Много будет вопросов в дальнейшем. Сывӕллоны бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын снысан кӕныны фӕндон раразмӕ кодтой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ. Ацы къабазы кусӕгон ахастытӕ сфидар кӕныны нысанӕн. Ацы куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыдон сты дзӕвгар. Куырдиӕттӕ бадӕттой 40 адӕймагӕй фылдӕр. Конкурс уагъд цыд ӕртӕ хайӕ. Сам принцип, мне кажется, он правильный. Почему? Потому что он позволяет отбирать лучших на государственную службу. Мы же понимаем все, что от одного государственного чиновника зависит решение проблем многих людей. Чем лучше чиновник, государственный служащий, тем лучше решаются их проблемы. И наоборот, чем хуже, тем хуже. Да? Сейчас у нас очевидно, что есть некие проблемы в этом плане. Вот. У нас система отбора, скажем так, не конкурсная. Да? Поэтому мы считаем, что это важно. Но никто не должен ожидать быстрого перехода. Конкурсы фӕдыл къамис конкурсы хайадисджыты ӕнӕзонгӕ аргъ кӕндзӕн сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сбӕлвырд кӕндзӕн, ацы куыст кӕнын йӕ бон кӕмӕн у, уый. Конкурсы хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм архайды хуызы гӕнӕн ис хорз фӕстиуджытӕ райсӕн ӕмӕ иу кӕнӕ иннӕ куысты бынатмӕ хуыздӕр специалисттӕ равзарын. Плитьяна Кустаида информацийы рауагъдабон. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамблӕн нысангонд ӕрцыд ног аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Уый йӕ ног коллективӕн базонгӕ кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Федта ма цы уавӕрты кусынц, уыдӕттӕ. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симдӕн базонгӕ кодтой сӕ ног аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Ростигы. Коллективы уӕнгтӕ ныронг дӕр хорз зыдтой Ростигы зонгӕ сты йӕ аивадон архайдимӕ дӕр. Я его знаю давно, человека, который кроме культуры нигде не работал и других целей, и других занятий у него в жизни никогда не было. Он болеет этим, он живет этим, он служит осетинской культуре. Мы очень надеемся, что с вашей помощью он и здесь справится с поставленной нами задачей. Паддзахадон ансамбль Симдӕн кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ис сын ног бӕстыхай, цыран арӕзт ӕрцыд, кафджытӕ цахӕм уавӕртӕм бӕллыдысты, уыдӕттӕ. Гастролты вӕййынц бирӕ бӕстӕты, коллективы уӕнгтӕн ис стыр куыстмызд. Зарплата у вас вот на уровне республики неплохая, можно сказать. Вот, потому что, значит, как Влада Думите Сардионович, вы знаете, они получают 100% президентскую надбавку, 30% к окладу и еще 250 тысяч как стимулирующая, это уже идет от правительства. Хицауады уӕнгтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у коллективы хсӕн дисциплинӕ сфидар кӕнын, цӕмӕй та ирон кафты дӕсныйад схиза ахӕм бӕрзӕндтӕм, кӕцыйыл хӕст уыдысты нӕ зындгонд фыдӕлтӕ. Ансамблы арӕхстдзинад та у паддзахады культурӕйы ӕмвӕзад ӕвдисӕг. Никто никому одолжения не делает, никто никого никого насильно не пригласил никуда работать. Вот будет установлен порядок определенный, которому все должны подчиняться и должны работать. Не хочешь по этому режиму работать, по этим условиям работать, ради бога, никто никого, наверное, держать не будет. Будем искать, будут работать те, которые хотят работать. Но я еще раз говорю, что со стороны руководства, со стороны Министерства культуры должен быть обеспечен и контроль, и одновременно поддержка, создавать условия для работы, и те, кто хотят, пусть работают. Коллективимӕ ныхасгӕнгӕ хицауады уӕнгтӕ азылдысты паддзахадон ансамблы бӕстыхайы, бабӕрӕг кодтой куысты уавӕртӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бӕстыхайы рудзгуытӕ нӕ гом кӕнынц, уый фӕстиуӕгӕн кусӕн нӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон рӕстӕджыты. Агъуыст дӕр кӕмдӕрты тӕдзы. Хъуылымбегты Доминдисы ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ацы хъӕндзинӕдтӕ иуварсгонд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Фӕндон бахастӕуыд, цӕмӕй ӕппӕт проблемон фарстатӕ дӕр скъуыддзаг цӕуой ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Чиркъоты Регина, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. 2015 азы ӕстӕсӕм марты Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бафыстой уӕлӕмхас бадзырд. Документтӕ бафыссыны фӕдыл комитет бакодта стыр куыст. 2 февраля подписали дополнительные соглашения и с Федеральным агентством по туризму, и с Министерством спорта и физической культуры Российской Федерации. По меморандуму с Минспортом у нас уже с прошлого года велась работа. До этого мы как бы сами инициировали подписание таких соглашений с коллегами. Что из себя он представляет? Это, конечно, сотрудничество между государственными спортивными учреждениями, спортивными федерациями, которые непосредственно уже в рамках вот этого соглашения могут между собой сотрудничать. Те программы, которые будут в ходе этого реализовываться, как вы знаете, мы кроме меморандума подписали и план реализации. План реализации, и этот план реализации требует за собой некого финансово-экономического обоснования, для того, чтобы, и это должны делать, соответственно, стороны сами. Уӕрӕсейы Федерацийы закондӕттӕг хицауады органтимӕ эффективонӕй ӕмгуысткӕнынады тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Гасситы Знауыр Уӕрӕсейы Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Советы майданӕй. Президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ Хъӕрӕсе-Черкесы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовы барамындмӕ гӕсгӕ не мбӕстаг Хуыгаты Эдуард нысангонд ӕрцыд нӕ республикӕимӕ хӕрзаудӕн ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл уынаффӕгӕнӕгӕй. Хуыгаты Эдуардӕн йӕ зӕрды ис ӕппӕт фадӕттӕй дӕр активонӕй пайда кӕнын ӕмӕ дыууӕварсон ахастытӕ райтынг кӕныны хъуыддагыл ӕппӕт тыхтӕй кусын. Йӕ райгуырӕн боны тыххӕй арфӕтӕ исы нӕ коллегӕ, информацион рауагъд абоны уазӕг Гӕбӕраты Иринӕ. Ӕвӕццӕгӕн, стӕм адӕймаг разындзӕн нӕ республикӕйы, кӕцыйӕ нӕ зоны. Йӕ курдиатӕн ис бирӕ табугӕнджытӕ. Йӕ цардӕй дыууын азӕй фылдӕр уый снывонд кодта паддзахадон телеуынады куыстӕн. Уарзон коллегӕйы тыххӕй у Джиоты Оксанайы репортаж. Нӕуӕдзӕм азтӕ тынг уӕззау азтӕ уыдысты Ирыстонӕн ӕмӕ йӕ адӕмӕн. Алчидӕр тынг хорз ӕмбӕрста, кӕй уыдзӕн зын знаджы ныхмӕ лӕууын, ӕмӕ алчидӕр архайдта ууыл, цӕмӕй исты амӕлттӕй пайда ӕрхӕсса йӕ раттӕг адӕмӕн. Нӕлгоймӕгтӕ сӕ къухмӕ райстой ӕхсӕнгарз, сылгоймӕгтӕ та ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты кусгӕйӕ лӕууыдысты раттӕг зӕххы сӕрыл знаджы ныхмӕ. Кӕд абон нӕ республикӕ Уӕрӕсейӕ исы стыр ӕххуыс, уӕд уӕды рӕстӕджы та уыдыстӕм мӕгуыр, нӕдӕр ӕхца уыд, нӕдӕр кусӕнгӕрзтӕ, фӕлӕ уӕддӕр алчидӕр йӕ риуы мбӕрц цыд размӕ. Ацы адӕмы ӕнӕгуырысхойӕ исы схонӕн легендӕтӕ. Ахӕм патриоттӕй, ахӕм диссаджы тыхы хицау адӕмӕй иу, Гӕбӕраты Иринӕ, абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Иринӕ у диссаджы удыгъӕды хицау. Иринӕ ныртӕккӕ кусы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Иры изӕры ирон ӕвзагыл ног хабӕрттӕ амонӕгӕй. Иринӕ у ахӕм адӕмӕй, кӕцытӕ тыхст рӕстӕджы искӕй зындзинадмӕ дӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй никуы бакӕсдзӕн. Иринӕ уарзы цард, уарзы адӕмы ӕмӕ йӕ уыдон дӕр уарзынц. Коллективы хсӕн у хӕларзӕрдӕ ӕмӕ уарзӕгой, ахӕм у йӕ бинонтӕ ӕмӕ мыггаджы хсӕн дӕр. Иринӕйӕн аргъ кӕнынц хистӕртӕ ӕмӕ дзы цӕвиттон исынц кӕстӕр фӕлтӕр, уымӕн ӕмӕ уый у Хуссар Ирыстоны телевизион журналистикӕйы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. Ирину я знаю со времен совместной работы на независимом телевидении, независимой телекомпании «Ир». Очень веселая была история ее прихода к нам на канал. За нее попросил ее супруг. И сделал он это в своеобразной форме журындом Бираурса. Ӕмӕ дам мӕ айсут куыстмӕ. Она оказалась красавицей, она и осталась красавицей все эти годы, совершенно не изменившись. Но она еще и оказалась хорошим профессионалом, отличным ведущим, хорошим журналистом, которая за эти годы в совершенстве овладела осетинским языком. И что самое важное, она оказалась очень хорошим человеком и другом. Кӕдфӕнды дӕр мидбылхудтимӕ Иринӕ йӕ цардӕй никуы фӕхъаст кӕны, алыхатт дӕр зӕгъы, зӕгъгӕ, дам, цардмӕ цы цӕстӕй бакӕсай, уый дӕр дӕм ахӕм цӕстӕй ракӕсдзӕн. Иринӕ йӕхи хоны амондджын адӕймаг, ис ын хорз хъӕбултӕ ӕмӕ бинонтӕ. Йӕ чызг Чехойты Элинӕ дӕр куыста телеуынынады. Фарон Иринӕйӕн балӕвар кодта хъӕбулы хъӕбул. Иринӕйы хуызӕн адӕмы тыххӕй бирӕ ис дзурӕн, уымӕн ӕмӕ йӕм ис бирӕ хорз миниуджытӕ. Алкӕцы коллективы дӕр ис ахӕм адӕймаг, кӕцыйы райсомӕй куы фенай, уӕд дӕ куыст дӕр ӕмӕ дӕ бон дӕр ацӕудзысты хорз. Гӕбӕраты Иринӕйы схонӕн ис ахӕм адӕймаг. Ӕппӕт коллективӕй нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уа кӕддӕриддӕр зӕрдӕрухс, амондджын ӕмӕ ӕнӕниз, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрвылхатт дӕр уа нӕ фарсмӕ ӕмӕ нын зӕрдӕхӕларӕй дӕтта йӕ зонындзинӕдтӕ. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.